I greet una, my fellow country people. I know say una dey jollificate fine fine. Na me be your ogbonge presenter, Ogba Favour, and I get for studio Marvelous Emmanuel. We be theatre art students of AE Funai 200 level. This na our radio drama production, coordinated by Professor A.D. Ako, and the lecturers wey dey involved na Dr. Charles Okwuowulu, Mr. Charles Emokpai, and Mr. Emeka Ukoha, wey be the technical supervisor. The person wey direct am na Franklin Uche Onuzurike. And the person wey write am na Uloma Marvelous Emmanuel. Make una sit down, put una ear for ground so una no go miss any chinkling details, so we go know how the story take go as Chidi don get admission finally. The Lost Soul. My pikin, as you dey go back school, make you remember where you dey come from. Remember the kind of family wey you dey come from o. You know say na you be me and your papa only son, and you still get three sisters for back wey dey look up to you. As you dey enter school, I take God beg you, my pikin, no join bad gangs o. Make you read your book well well. Me and your papa go dey here dey try our best to dey send you small chop money wey you go dey use chop. I pray say God go guide you. My son, you don hear your mama? She don talk am finish. No forget where you dey come from. Make sure say you dey read your book so you go come out as a good actor. Make we dey see you for TV. Make all my friends know say my pikin na celebrity. So we go dey proud of you. God go guide and protect you. Amen. Chidi, you don hear am now. You get wetin you wan add? Nothing. I just wan thank you and Papa, and I promise to be good pikin, and I go make una proud. Brother, me sef go like send you small small money from the small one wey I dey sell from Ogiriope after I finish sell. No wahala. Oya, e don do, abeg. Make una go sleep. Chidi, you too. Remember say you get far journey tomorrow. Make you for no reach for night. No worry, Mama. Sleep no dey catch me because I dey happy. I no fit wait to go school after how many JAMB wey person write. Abi my pikin, I thank God say you finally get this one o, after how many years. But you still need sleep, make you no for pass your bus stop. Papa, no worry. Make una go sleep. Make I arrange some kind things. Chioma, give me that boxers wey I spread for outside, abeg. Okay, brother. Brother, take, but the boxer still wet o. Hey! Wetin I go do now? Which one be shout? Tie am inside leather na. Abeg, go sleep, this pikin. You no dey hear word at all. Mama, I don hear. Make I just tie the boxers inside nylon. That one concern you o. Me, I don tire and I wan go sleep. Oya, Chioma, wake dem your sisters dem, make una enter room go sleep. Chidi, no forget to off candle and make sure say you close the door. Oya, Papa Chidi, make we go sleep. Stand up. You don even sleep for here. I bin no know when I sleep. I just tire after the chair wey I do for person today. This our carpenter work no easy o. No be every day person dey see work, but once the work come like this, na so so fight you go dey fight with hammer. Abeg, make I go sleep biko, person no fit die for carpenter work. Ah, person don tire. Make I go sleep abeg. No be government work. Chidi! Ma! No forget to carry that ogiri wey I tie for nylon for you o, and the Ijebu garri. Ah, Mama, I no want ogiri. E go smell for bus. Wetin you mean by that one? You know how much I spend take buy that ogiri for you? No be inside bag you go tie am, abi wetin wan make am smell? Shey you go fit see better ogiri buy for that your school? Mama, I go see ogiri buy, no worry. Me no fit carry ogiri from Lagos State to dey go Abakaliki o. No wahala o, university boy. Mama, no be university, na university. I don hear, teacher. That is why we dey send you go school. Abeg leave me, university o, university, all join. Shey na him dey pay your school fees? Mama, good night o. Good night. The Lost Soul. Boy, come make I carry you. Where you dey go? Na me first call you na. No mind am, joor. Your load don finish? Yes, na just this Ghana must go and this travelling bag. Na Ochudo Park you dey go? Yes, I dey go FUNAI. Okay, na Ochudo Park na. Just give me 200 for you and your bag. Ha, oga, e too much na. Make I give you 100 naira. You no there? No, that's why I wan enter bike na. No, just give me 150. Na because say you be student o. Ha, e still too much na. Onaga, where you dey go? Oya, carry me. Time no dey, abeg. Oya, enter. Ha, oga, you no try o. Na for this small place you carry me come 150. Na wa o. Ha. Give me my money, joor. You no thank God say I help you. Take. Next time I go shine my eyes, wicked people. Oga, leave my bag now. Where? FUNAI. Enter. Enter here. Give me your bag. Make I put for boot. Give me 200 for this your load. Ha! Why now? I don pay you for transport. Na wa o. Me, I no get 200 now. Na 100 naira I get o. Oya, bring am now. Oga driver, which one come be all this one? Take am easy now. Why you dey speed like this? Na Ikwo we dey go, no be Lagos o. I wonder o. Na wa for this driver. Abeg leave am. If una don drink or smoke like this, if una enter steering, una go dey think say na vegetable or animal una carry. Take am easy, abeg. I wonder, me never wan die o. No be today I start to dey drive. Dem never born some of una there. Driver, driver, just take am easy o. If you don tire for this life, me never go half o. And if you don tire to drive, abeg, abeg, park well. Give me the keys, make I drive reach school. I never wan die o. So una like una life like this? Die na die. Na once person go die o. Me na the only daughter o. Abeg, nobody dey die. FUNAI front gate. Yes o, yes o. Drop me here. Give me my change, abeg. How much? 100 naira. Driver, you dey owe me too o. I dey drop for junction, make I no forget o. Come this boy. Which one be your load? Na this one. Give me my change. Take. Anybody dey drop for here? Person just dey bake for here, too much heat. Make una calm down. Make I settle people. Oga, oga, come carry this your bus comot for here. Or I go burst your head. Shey you no know say heat dey? Na your papa head you go burst. You no get respect, shey? FUNAI, here I come again after pursue me. Bike, you dey go? Where? Boys hostel, how much? Na only 200 naira. Eh? 200 wetin? No worry, keke. Come, make I carry you 100 naira now. Abi na 50 naira? No be boys hostel for here? I for trek am o, if no be say I carry load. No, na 100 naira. Oya, make we go. Welcome o, fresher. Yes. Okay, make I help you. Wetin be your room number? 0058. Ah, na my friend room be that o. Him name na Ade. Ade, Ade, come see your new roomie o. Iyeti, how far na? Why you dey shout my name like that? I don tell you say my name no be Yeti o. My name na Yerima. Yeti for Yoruba means earring o. Na your name be Yeti. Abeg, come carry this guy show am where him room dey. Me, I wan dey go. Dey onto that level. Puff puff levels. You know na. You fit come join me, you and Akpan later on for that quarrel. Oh boy, me I no fit miss that one o. E don tey wey I gbana. Wait, make I drop this guy bag now, boy. Wetin be your name sef? My name na Chidi. Oh, me na Ade, Omo Igbo. You already know my name now. See as e big head. Call me. Yes, na Adi. You be sure guy, but no be Adi, na Ade. Make una hurry abeg. Chidi fit follow Ade come if you still get strength o. Ah, bros, abeg, I no fit, no vex. No problem, sir. I understand. Thank you. Ogbeni, na person head you dey carry wey heavy like this? Sorry, bros, no vex, joor. Na food things wey my mama pack give me o. Omo, e heavy o. Oh boy, na who be this wey you carry him bag so? Na fresher? Yes o, and na our roommate o. This guy look like Jew guy. Forget him face na. Ah, na rugged guy wey you dey see so. Guy, how far? I dey fine. Make I go fetch water, I dey come. Na our room be this. Make we rush go run matter on a low key, make person dey unsolved. We go come, we go still get more roommates. Him name na Oshe, you go see am soon. Make I arrange something, I dey come. Bros, thank you. Make I call my people, make dem know say I don reach. Tomato, shombo, tatashe, come, come, customer, 100 naira. Fresh okra. Sweet orange, 50, 50 naira. Customer come, I go put jara for you. Crayfish, crayfish, customer come now, I wan grind am for you. Mama, I don reach o. I dey my room as I dey talk to you now. My roommate dem good well well o. Ah, thank God my pikin o for journey mercy. Remember wetin we tell you o, make you dey read your book well well. Mama, e don do. I don hear. Tell papa say I don reach. I no get plenty credit. E go hear o, but I never reach house. When I reach house, I go tell am. Dey careful o. Mama, bye bye o. My credit don finish. Wo, I hear jare. Before you go use talk finish my credit. Omo, where person go start to dey arrange this bag from now? Mama just pack the whole Lagos State inside this bag give me. Who you be? Good evening. I be your new roommate. Oh, welcome. You meet anybody when you come? Yes, Ade and Kofi. Okay, my name na Uche, you nko? My name na Chidi, 100 level, theatre arts. Wow, na una dey act film na. Me dey accounting department, 200 level. Bros, you go sabi count money o, and you fit work for bank na. Oh boy, I go start from you. Bring your money, make I help you count. Shine your eyes, shine your eyes, make a right choice now. No be everything you see now, na enjoyment. Watch the kind of friends you keep. Watch the kind of things God, I wake up late o. Oche, good morning. E be like say you no sleep. I sleep o. Just wan do revision for wetin I read for night. I get quiz today. Quiz? Yes, I mean test. Okay, na wetin dem dey call quiz for university? Yes, na quiz we dey call am for university. Okay, thank you. Abeg, where auditorium dey? Oh, theatre arts? Na the auditorium wey dey for back of cafeteria una dey get lecture. Okay, thank you. When Kofi and Ade come back? You don sleep by then na. Dem enter very late. Make I go shower before I go late. You baff quick o. Yes, bros, I no wan late o. Ah, Oche, make I rush dey go. Bye bye. Are you a member of this class? Yes, sir. What is your name? Chidi. What? Chidi, sir. Come out. Class, can you hear him? No. Oya, run to the end of the auditorium and scream your name for us all to hear. Chidi. I can't hear you. Chidi. Louder. Chidi. Are you scared? Come on, will you scream your name for us to hear? Chidi. Chidi. Just come back to your seat, my friend. Welcome to Theatre Arts. One love binds us together. In theatre arts, you need to be outspoken, bold, and creative to be a good thespian. Chidi, come and take. Read the scripts for the class. It is. Will you read loud, please? Just go back to your seat. As a theater artist, you need to be outspoken and bold at all times. I think my time is up. See you in the next class, Chidi. The Lost Soul. The executive producer, Chinedum Nwajiuba. The producer, Dennis Ako. The associate producers, Charles Okwuowulu and Charles Emokpai. Technical supervisor, Emeka Ukoha. Sound engineer, Chinda Michael. Assistant sound engineer, Urom Joy. Prompter, Kalu Mary. Director, Franklin Uche Onwuzurike. Assistant director, Marvelous Uloma Emmanuel. Script writer, Marvelous Uloma Emmanuel. Presenters, Ogba Favour, Andrew Chidera Faustina, and Marvelous Uloma Emmanuel. Welfare, Obiahu Favour Chiwendu and Onu Stephanie. The lead characters na im be the following: Onwunali Joachim na im play Chidi. Nweke Jeremiah na im play Mr. Okafor. Awaza Jacinta na im play Mrs. Margaret. Chieze Ebukun Oluwa na im play Ade. Oka Vincent na im play Musa. Ugwu Nnamdi Collins na im play Kofi. Odabuchi Emmanuel na im play Oche. Ogobe Peter Ugochukwu na im play Mr. Kunle.